Fáilte chuig an seminar gréasáin seo ina dtugtar réamhrá agus léargas ar Teacht Aniar i Leanaí a Chur Chun Cinn le fócas ar thuismitheoirí. Á rítear sna léargá seo taighde agus tá torthaí ó chígeirí i suíomhanna luath-fhoghlama agus luath-chúram mar bhonn eolais ann, chomh maith leis an treoir a sholáthraíonn cígeirí do thaobhanna chun feabhsachán a Chur Chun Cinn. Bhí cheart an comhairle uile a chuirt ar fáil sa seiminéir gréasáin seo a mheas i bhfianaise na dreoirlínte poiblí atá i bhfeidhm i suíomhanna oideachais. Sa seiminéir gréasáin seo déanamid machnamh ar conas is féidir le tuismitheoirí Teacht Aniar an linneadh a Chur Chun Cinn trí idirghníomhaíochtaí deisne agus gníomhaíochtaí léithúla. Is éard is Teacht Aniar ann ná an cumas atá agat dá lá le dúshlán agus angar, foghlaim uaidh agus teacht ar ais cúd féin go tapa a luath a bheith an teangair thart. Bhíonn tionachar ag pearsanta meoin agus dearcha an duine éonair ar a cumas Teacht Aniar. Ach, is ábhar misnig é, áfach, fios a bheith agat gur scill é an Teacht Aniar agus is féidir é a fhoghlaim ag aois nó trá ar bith i saol an duine. Ciallaíonn sé sin gur féidir leis an timpeallacht iasachúil an timpeallacht ósíolta nó bhothachánach a bhí an thart ar dhuine an Teacht Aniar a fhorbairt agus a Chur Chun Cinn. Ag teachtall feirspectíocht an linneadh ar feadh an teiminéir seo, chuirtear Teacht Aniar in iúl trí thráth ráiteas a thosnaíonn le tá mise. Tá sé anna úsáideach an cur chuige sin a ghlacha chun muid a spreagadh chun díriú ar an duine nó leanamh éonair. Léiríonn tá mise an dearcar a bhíonn ag leanamh ar nó uirthi féin, a bhaineann le pearsantach dearca agus meoin. Léiríonn tá agam an timpeallacht atá thart ar an leanamh, go háirithe na comhpháirteacha suntasacha eile. Mar shampla tuismitheoirí, seantuismitheoirí, siblíní, teaghlach agus cárda níos leithne chomh maith le cleachtóirí agus múinteoirí. Buineann is féidir liom leis na cumas agus na haachfaní atá ag leanamh nó a sheilbhíonn sé nó sí agus é nó í ag fás aníos. Tá sé sin ag brath ar na deisne a tharagann nó a cheadaíonn an timpeallacht. Sa seiminéir gréasáin seo, táimid ag díriú ar thimpeallacht an bhaile, agus ar an gcaoi ar féidir leat mar thuismitheoir tacú le Teacht Aniar Leanaí faoi gach ceann de na trí cheann teidil. Déanamid é seo trí éicheant ar roinnt grianghraif agus áthrutal ó thurasólacha cigireachta i dtachas na luamhlíonta, a thaispeáin dúinn cé go tábhachtach agus atá tosca sóisialta agus timpeallachta mar le Teacht Aniar Leanaí a thógáil. Léirítear dúinn ón taighde gur príomhthréith é i Leanaí a bhfuil Teacht Aniar ionta go bhfuil siad brodúil asta féin agus sásta ionta féin. Ar aitheann dúinn cé go difriúla táimid uile, tuigeamid go bhfuil pearsantachtaí meoin agus dearcaí éagsúla ag Leanaí. D'fhéadfadh sé dá bhrí sin go n-eagrách roinnt Leanaí gníomhaíochtaí go muiníneach agus go nglacadís páirt go fonmhar i ngach gníomhaíocht agus d'fhéadfadh Leanaí eile a bheith níos cúthaile. Féadfaidh dearcha dóchasach ar an saol a bheith éagsúil ó dhuine go duine. Is minic a bhíonn tionachar ag na cásanna éagsúla a bhíonn na láthair ar sin. Mar sin féin, maidir le Teacht Aniar a fhorbairt, is ábhar soláis é dúinn fios a bheith againn gur féidir linn mar dhaoine fásta tacú le Leanaí chun a fhoghlaim conas tuairt faoi dúshláin le dearcha dearfach agus iad a spreagadh chun a bheith brodúil as a gcuid iarachtaí agus éachtaí. Tá mothú slán muinteais ina dteaghlach féin, ina luath-fhoghlaim agus ina suíomh chúram, agus sa phobal i gcuiteanna mar bhonn agus mar thaca ag Teacht Aniar i Leanaí. Is é sin a bheith ina bhall luachmhar de grúpa. Mar shampla, is suíomhanna ard chaighdeáin ghlachann cleachtóirí go leor céimeanna chun tacú leis na Leanaí agus lena dteaghlach chun a thuiscint conas is féidir le bheith mar bhall den phobal á túil tionachar dearfach a imirt ar Teacht Aniar Leanaí. Ar an gcaoi céanna, tá sé an-tarbhach do thuismitheoirí agus de Leanaí cuairt a chuairt ar cheannchomharthaí tíre á túla.
Chun Leanaí a chur ar an eolas faoin na geantar féin agus chun go mbeidh siad brodúil as. Nuair a bhíonn tú ag glúiseacht timpeall an cheantar, cur in iúl na príomhghnéithe atá ann, an fórc, an chearnóg, an cladach, agus déan tagart freisin do na daoine sa phobal agus do thábhachtach a gcuid post. Tá éifeacht an-dearfach ag baint le neamh-leilech a dhéanamh ar mhaithe le leas an taghlaigh an phobal nó na timpeallacha maidir le Teacht Aniar a thógáil. Tríd a méid sin a dhéanamh má shéanann an leanbh gur chuidigh siad go bhfuil tábhacht ag baint leo. D'fhéadfadh go n-aireofaí air sin le héadaí brúscar a bhailiú ar an trá nó ar chonair siúlóide. Madra duine éigin a chuairt ar siúlóid, siopadóireacht a dhéanamh do chomharsan atá an nabhaint na blianta nó cuairt a chuairt ar an teach altrinis áitiúil. Ag amnaithe a mbíonn imní nó strus ar dhuine, is minic a éachan muideanna mar dhaoine fásta ar an aclaíocht agus ar an nglúiseacht mar bhealach chun sciáil ligean agus suaimhneas a dhéanamh. Ar an gcaoi chéanna, is féidir le corp acmhainn linneamh tacú go mór lena cumas chun Teacht Aniar a bheith ann. Is suíomhanna ard chaighdeáin, tacaíonn cleachtóirí le fholláine corp Leanaí, lena scileanna glúiseachta móra agus lena scileanna glúiseachta beaga sna timpeallachtaí laistigh agus lasmuigh. Tríthe láthair spríúil. Le deisna léithúla do Leanaí chun páirte glacadh sa suagra don chorp ar fad, suagra fhisicach go háirithe lasmuigh feabhsítear an gcumar, cuidaíonn sé leo go maith fuatha féin agus tacaíonn sé leo oibriú trí aon strus nó dúchláin lena muinneann. Féadfaidh tú tacú le meon dearfach sa bhaile freisin, tríd a leanbh a spreagadh chun a bheith gníomhach go fisiciúil agus ar ndóigh trí bheith páirteach leo sa gníomhacht isiciúil. Nuair a bhíonn daoine fásta ag tacú go ráthúil le Teacht Aniar, bíonn measa có ar uathalacht gach leanbh agus a ndíonn siad ann. Tuigeann siad an leanbh éineair agus a pearsantacht agus a cumas ar leith. Tacaíonn cleachtóirí is suíomhna luath-eolama agus luath-chúram le Teacht Aniar Leanaí trí aitheantas, céiliúra agus pleanáil éineamh go sainráite, d'fhoghlaim agus d'orbairt éineair gach leanbh. Mar shampla, féadfaidh cigearí ard ó tharraingt ar cé có hinniúil agus muinneach atá na Leanaí trí chuir síos a dhéanamh ar bheonn foghlama dearfach na Leanaí. Is minic a thugann cigearí faoi deara dearcha agus meon cosúil le díongmhálacht, Teacht Aniar, Fáinne, Seacht Úlacht agus Crothaíocht. Cabhraíonn rann-pháirtíocht i ngníomhachtaí a bhfuil brí leo don leanbh lena greideamh a chothú gur féidir leo go mór leis na tochaí. Ar bhealach prachticiúil ansin, más rud é mar shampla go dtugann na cleachtóirí faoi deara gur brealadh de leanbh a bheith ag sprí le daoine séir, féadfaidh siad leabhar faoi dhaoine séir a chur leis an leabharlann nó cultacha a chur sa limistéir feistis. Cuireann sé seo le creidimh in bheanach an linneamh go bhfuil tábhacht ag baint lena spéisne, lena tuairimí agus lena dhearchtaí. Féadfaidh tú gur chuige den chineál céanna a bheith agat sa bhaile. Tá sé tábhachtach go mbeadh a is ag an leanbh go bhfuil go aige nó aice agus go bhfuil meas agat ar a réimsí spéise. Léirítear ón taighde gur bé an níos tábhachtaí de Teacht Aniar leanbh ná an leanbh a bheith ar an eolas go bhfuil duine amháin ar a laghad ann ar féidir leis nó léi bra air nó uirthi, gan éon chníl. Mar thuismitheoir is tusa an duine seasamach, grábhar sin is éal de linneamh. Chomh maith le go leor rudaí eile, tá riachtanas cúram de linneamh ar eolas agat. Spreagann tú iad chun scileanna nua a fhoghlaim chun a gcuid eolas a leathnú agus a gcuid mothachán a thuiscint. Is dá shampla thu ar iompar dearfach agus ar norm shóisialta agus tacaíonn tú go seasta le hiarrachtaí dearfacha. Díríonn suíomhanna luath-eolama agus luath-chúram go mór ar bheith ag cur ar chumas Leanaí leanúint de chaidirh dearfacha agus idir gníomhachtaí lena gleachtóirí agus múireantóirí luamh-bhlianta agus leas a bhaint as timpeallach áilte chomhlí agus dearfach. Thagair Rudolf Steiner i dtachas óir don chuí
chóir go mbeadh an dlúthchaidirh grámhar lách agus daingean sna hidirghníomhaíochtaí sna 100 mbliana de chéad an linneamh cosúil leis an gcaidreamh atá ag an leanbh leis an tuismitheoir nó leis an gcuimhneoir. Déanann príomhchúramóirí céiliúra ar iarrachtaí agus ar éachtaí leanaí. Spreagann siad forbacht a gcuid scileanna neamhspleáchais agus iompríochtaí eiseamláire maidir le Teacht Aniar. Is suíomhna an-éifeachtach baintear é sin amach trí chur chuige an príomhchuine a chur chun feidhme. Forbraíonn an príomhduine sin caidreamh slán ina grúpa beag leanaí agus feidhmíonn sé nó sí mar nasc idir an suíomh agus a dtuismitheoirí. Is léir de chigurí go gcuireann úsáid ráthúil an chur chuige sin comharlúcháin agus comhoibriú chun cinn idir cleachtóirí agus tuismitheoirí. Nuair a bhítear tachiúil le foghlaim agus forbairt de linneamh, déanfaidh an príomhdhuine cumas réimsí spéise agus riachtanach éagsúla de leanbh a éascú. Tá an chur chuige sin an-luachmhar mar a bhítear ag tógáil Teacht Aniar leanaí. Léiríonn an príomhdhuine an-mheas agus dearca dearfach ar na leanaí agus ar a dteaghlach. Féadfaidh tú tachiúil le príomhdhuine de linneamh aithne a chur ar do chaighleadh. Féadfaidh tú foirm a chomhlánú nó plé a bheith agat leis an príomhdhuine, chun cabhrú leo, riachtanas, meoin, spéisne agus cúlra cultúrtha de linneamh a thuiscint. Bhíonn tionchar ag na tosca sin ar Teacht Aniar de linneamh. Dá bhrí sin, chuireann bailú faisnéise den sórt sin ar chumas an príomhdhuine an timpeallacht a oiriúnú agus pleanáil éineamh do de leanbh ar bhealach bríoch. Bhíonn tionchar ag an gcaoi a neinimiid idir gníomhú le leanbh ar a Teacht Aniar agus ar an dearc atá ag an leanbh ar na uirthi féin. Is féidir Teacht Aniar agus féin chreidúint an linneamh a laghdú má bhíonn daoine fásta róchriticúil. Tá sé ríshábhachtach eiseamláir dúmpar a léiríonn Teacht Aniar a thabhairt, dearcadh den cineál buine mís trialas arís, nó ná bíodh eagla ort ach buin muín agat. Cuimhnig má thaispeánann tú annachar agus eagla nuair a fheiceann tú dómhain eile nó lucht, is dóigh go ndéanfaidh de leanbh athrais ar sin agus gur bhforbrófar leis an eagla céanna iontú. Ina le héad de chásanna tá sé ríshábhachtach mothacháin a rialú chun gníomhú mar eiseamléir dhearfach. Tacaíonn suíomhanna ard chaighdeáin leis na leanaí tuiscint dhearfacha Herbert ar a gcumas mar fhoghlaimeoirí inniuúla. Mar thoradh ar sin, déanann na leanaí nasc bhríocha idir a gcuid foghlaime san am a chuaigh thart agus an am a láthair. Chun taciúil leis sin, is minic a thugann cigurí faoi deara go gcruthaíonn cleachtóirí taifead punnan iomlánach ar fhoghlaim na leanaí trí dhrianghraif, saothar a líana agus scéalta de thros foghlaime an linneamh. Féadfaidh leanaí saoirse a bheith faoin méid atá le cur sa phonnan, agus is minic a bhíonn siad an-bródú laistigh. Nuair a thugann de leanbh a phonnan na bhaile, déan cinnte go dtógfaidh tú an tam chun breathnú uirthi go cuairmach, chun éisteach lena scéalta, as chun iad a phléileo. Déan cinnte go dtaispéanann tú a thábhachtaí agus atá obair de linneamh duit. Déad faoi rá, manam, féach ar gach a bhfuil foghlaim agat. Meas tú cadíonn chéad rud eile a fhoghlaimeoidh tú. Is suíomhanna luath foghlaime agus luath chúram atá ar ard chaighdeáin, bhíonn fáil ag leanaí ar réal achmhainní foghlaime, atá ísearúnach agus a thacaíonn lena bhorbairt iomlán. Bhíonn rabhadh ag leanaí maidir lena ngníomhaíochtaí, is féidir leat é seo dhéanamh ag baile chomh maith. Smaoinigh go mbíonn am agus spás ag teastála leanaí chun páirt iomlán a ghlacha is saor thúgra. Fhoghlaimóidh de leanbh tríd an taiscéalaíocht agus trí rudaí a thriail agus de réir mar a bhí an taithíocha ar theip is ar rá, tugadh fás ar a gcumas Teacht Aniar. Ní mór measa léiriú ar gach iarracht a dhéanann de leanbh, mar dheis chun foghlaime áit a bhfuil an luach céanna ar bhonn seasmhacht is ar rá. Is suíomhanna ard chaighdeáin coithítear scileanna pearsanta agus sóisialta leanaí, neamhspleáchas agus féin inniúlacht go handmhaith i rith an léar fad. Déanann na leanaí tascanna practicúla
mar shampla sleacht a chur achfaní, lón a dheála, a lámha a ní agus a gcótaí a chur orthu. Caithfidh spreagadh dearfach chun teascanna den sórt sin a chur i gcrích mothú neamhspleáchais leanbh. Tuigeann siad gur cuid de phobal níos leithne iad agus le stiagte sin tá rólacha chun aire a chuairt dóibh féin, do dhaoine eile agus dá dtimpeallacht. Is féidir na gníomhaíochtaí sin go léir a bhacha samhlú sa bhaile freisin. Cruthaigh gnáthbhach léithúil a ligean do do leanbh a bheith rán fórteach abhail glanadh, sleacht a chur rudaí, cócrocht a dhéanamh agus an tábla a leagan. Ardíonn na ról sin mothú an linneamh go bhfuil sé nó sí tábhachtach agus luachmhar. Is minic a bhfuilinn cigarí cleachtóirí a thacaíonn le Leanaí a gcuid mothachán a thuiscint. Na scileanna bunúsacha a orbairt chun iad féin a rialáil, ghlaca le freagracht agus cásanna cuinbhleachta a réiteach go neamhspleách. Mar thuismitheoir is féidir leat idirghníomhaíochtaí agus iompar dearfach a shamhall tú agus tuiscint de pháiste ar bhothachán a phléithe agus a orbairt. Is féidir leat a rá feicim go bhfuil brónairt beidh córábeag a gcuing lena chéile, cad a d'ardóch do chrí arís. Cabhróidh sé sin le do leanbh nuair a bhíonn brón orthu, nuair a thugtar an núicléin nó nuair a bhíonn siad ag stracha leis an saol. Fhalamóidh an linneamh den chuid is mó áfach ó bheith ag fara ort ag lámhseáil cásanna deacra nó cuimhlinte trí athras dhéanamh ar deiseam láir. Is tócha nach gcuirfidh sé úntas ort a chluisteáin nuair a d'fhonn Leanaí ar a suíomhanna tar éis dóibh dúna gan fásach marall ar an bandéim dhomhanda, níor theastaigh uathu labhairt faoi COVID-19. Ba thábhachtaí i bhfad dóibh a bheith ag spríl ina Garda. Chuir sé áthasartha a bheith ag spríl ina Garda agus thug sin blasa den normáil tocht dóibh tar éis an chur isteach ar fad ar a ná nósanna, a léithúla. Is tríd an suagra freisin a dheaghlálinn Leanaí lena gcuid mothachán agus is suagra, i bhriain siad trí na heispéiréis a bhíonna chó. Mar a tugadh faoi deara i leor tuarascálacha cigeachta, is trí chairde sa luath óige a thugtar an deis de Leanaí, chun na gcuid scileanna sóisialta agus cumarsáide a chleachta. Is féidir le tuiscint a orbairt ar a gcuid mothachán féin agus ar bhothachán daoine eile. Spreagann sé sin idirghníomhaíochtaí dearfacha agus cuireann sé iompar dearfach chun cinn. Déantar amhlaidh ar ndóigh le beagán teoiricha agus tacaíochta ó dhaoine fásta lárnacha agus le neart am saor. Chríochnóimid le roinnt íomhána a chur fáilt ina ndéantar céiliúradh ar Teacht Aniar is suíomhanna luath abhailm agus luath chúram. Ghabhmuid buchas leat as a bheith ag éisteach. Seo lista maidir le eolas agus achfaní breise a d'fhéadfadh tacúlacht chun Teacht Aniar Leanaí a Chur Chun Cinn. Tásúla againn gur chuirmar comhairle cuideachach ar fáil, má tá aon ceist nó tuairimí agat ag éirí as do rann-pháirtíocht sa seiminéir gréasáin seo, buin úsáid as an seoladh-ríomhphat tomnatha chun do chuid tuairimí a sheoladh cuain ag insights_info@education.gov.ie. Ba bhailing buchas ó chrí a gháil leis na scoilne seo agus leis na suíomhanna luath abhailme agus luath chúram a roinn na hiomhána ála ling. Slán.